hayi mathola kunzima kunzima nje nento encinci basifuma noba nonjanga nje kame kanyo wena ubhekise phezulu yonke into izona akukho kwa kade bentanga kunamakhoba la basithengisana noma ngama-M unyanisile abantwana ndibase kusasa nje esikolweni kaloku abantwana laba bathengisa abantwana futhi hajonga azange kwabanjena kum kube droog kube dry nome ngolu hlobo kungabikho nesente ewalletini siyanundibona ngovasa kusasa ndivase kusasa qoba make ndibe mhle mhlawumbi ikhona into ezawuvela kunzima madoda sesiba niyayazi madoda kungafika mna kuzawunkalwa ngento inkala anayo nesente emdaka madoda khanimeni mani kanyo eke khangela boy fonini asizoze singasili apha singamadoda sibathathu wona tamsiyana jonga nayi tingi ngapha cela one thing kade sizaya kule ntwana liya ngumntana musulapho liya kuthi ya kade isidoda simanaphi kuthi ya so akhona zaphinda iphikisa uliya masimgqebheni uliya veri kade bekawuphindi ndithi masigqebheni uliya madoda laa ntwana izawugoba ewe kuthi uliya weske kuwe ke khanyo wamani weske kuwe ke khanyo xa ke ngoku madoda sithi siyayigqebha le ntwana madoda ngake ke ninabe madoda nibhetse madoda nithi sawuthi siyigqebhela ntoni le ntwana nibe niyazi madoda fondeni suzenza umntana apha suzenza umntana kade biza necebo mani hayi ndisanalo mamela kaloku wena tamsiyana kaloku sithi kuliya njengebeli krwala samkhula ngokwethu mosabe sisinxibise ngokwethu siyambuza ke ngoku imvume yoba bene-Facebook efonini uyithatha phi emtsha ikrwala elifacebookayo hayi into zethu izaziposta mosanithi le ntwana imani ibhalwa lol apha kofacebook sisiposo andinawuze kaloku unyanisile urhadebe into mayenzeke ke ngoku yima sizayenza njani yonke le izakwenziwa njani utsho ubata isizathu kaloku soba ngabana kuthiwe ngoku okanye phofu ke siyavakala uba simdlela ufacebook soyitshintsha le nto wena then mna ndiyacinga uba ke ngoku phaa kwaMary bani ozawuya phaa because kaloku uMary kaloku ubuyile mfondini uyamazi uMary ubuyile mfondini akuzuba loli loba masivele wena uyathanda wena uzenza inkcubabuchopho yathanda uzenza inkcubabuchopho lo mntu lo easy le nto fonini izawuthini ozaya lo mntu lo phakathi kumina okanye jonga ngqondo buya mamela fondini yava iya amboboleka imali wena yava ha ulaa nkontyonkotyo yalaa ndoda ndingazi noba ngusibalo okanye yintoni laa nkontyonkotyo yendoda ende le weekend ndiyaqhwaba ungxaki uyavana ke nengxaki wena ungxaki yathanda and uthi ke kumcetete namakanazisombululo makasombulule nantsi nyewe ke ngoku fondini ingxaki fondini kodwa madoda masingabi ngamadoda okulibala kaloku madoda funeka sibe ngamadoda okulibala nina nobabini madoda niyazazi izinto madoda sithi nina alithandi kaloku laa ndoda sasihle lapha nelakrwala elakrwala ngoku lisixokisela lithi linezikuntu ezingaka wafika ungxaka apha ungxaka ufika kwakho apha kwanyanzeleka uba ndimgxothe igxotha laa ndoda madoda but yajonga khanyo bani yona neqhinga ke mna ke bani ne-grade 12 apha kuthi nguwe rhade njena so ke ngoku sacingela into fast jonga sixokeni phaa yaqoka nawo akakwazi laa mntu afika laa mntu akazazi izitori zethu so yabo sixokeni quick madoda engekayazi uba sibhonde kwezi zikopari zonke sithi khasulithasa ufaka amanzi emlonyeni wena khawucinge apha ndithi nalo grade 2 khandithi mamela lukhanyo uyangena phaa qo molwenqa xa ke fonini khanike imali apha biza ke noba zizikhunyula fonini yabo uthi uyabuza inqa kwethu mali uthi jonga ndizaphunyela imali yerafu uyamshaya zaphunyela imali yerafu kubani umntu ongayiphaphela imali yerafu and wonke umntu uyaphunyela mani imali karafu 14 masixokeni madoda uthobela ephunyela imali karafu abantu benjani kuye and ke ngoku uyabona ke unabona ubukroko noma mani ungazama ube ngathi urhoqa umlenze mfondini xa ufika okanye makazikrwele mani ulooks up athi ayenze isigqala athi wawa ngenetrain ayenze something madoda ingathi eliqhinga leni liseplanini irafu and
uba madoda siza linqokolo kokoko afuneka uxoxe uthi uzixoxele kwa wena ithi unorafu mntakwethu uyipheka wayophula ngathi mandiya kulaa ndoda iya mnenam kungekatshoni malanga ndiya kulaa ndoda mna ngoku phakama mfondini kule ndoda jonga lo wena msana cela ikhapha mani uyayimosha andizuthetha mamela hayi kaloku ungulo unendawo ungakumere endeni ezi uzawuyonwasa ngexesha elirongo sinxaniwe mamela siyana ndiyakucela bra ndimdala ndingayo naniba niyi-one nto nzenza phaa ndakhona keep my mind to shut lo mntu uyathetha ndifuna ubona umary just to make a romance ndibuye madoda andizothetha madoda sanube ndithetha into eninzi mna ndiyaya phaa ndiyakupusha katebe masiye hlala pha wena ugade umzi wam masiye ntanga ithi unerafu wena futhi sathi sinerafu phaa angancwasi lona road accident umntu benexesha lamankara kodwa kuyayazi uba ngabana sisengxakini ngoku umntu unexesha lamankara ayisuka mani khathi yo madoda futhi ngathi gqenga le ipace akho nto ilungayo sizamile fondini xa ingazopopa ibonakala ngolu hlobo sitsho kaloku nesixhosa fundini xa ingakhali iyayekwa hayi madoda mandinishiye mandiyongengqa phaa kumani mlo hayi madoda sasike sizameni ngolunye usuku makangade xa siba kaloku madoda yabo ngoku into eza kwenzeka ngoku amadoda xa into ingenzeki nalapha kungekho cebo inosike zohlukane ngoba nami nosike ndiyolala ngoku kakade mani akho nto sizawuphuma yona xa singaselanga tywala amadoda dala babakhona mani utywala bala uthethayo ayile ndoda ngazohlukana amadoda atena amadoda ambombozela nantsika athetha ngokohlukana asihlukani Brian ithi lizwe ebhayibhileni nantsika elaa xesha lam ndandisakonza kuthiwa amadoda ahleli kakuhle kuthiwa awungayiphikisi ehlangene kahle ukuthi ingathi oli ihle ndevils ka-aro halleluya ndandimnandi nantsika siza-oyilisha nathi ku-oli yavakala umntu madoda le ndoda iyathetha ndihambise nento madoda ndisuswa yinto mani pha endlini kuyafuneka ke ndihamba noyihlolo kuyafuneka ukhe uphume ndide kuye mani khaphe nantsika angobhutikana ntsika kalukhanyo balentwana unantsika uliya yeke mani le ndoda ingathi zenento engathinikanime mani eyona nto ndiza kuyo madoda endiyifunayo mani apha kuni ndiyiqondile uba nani mani yayiqondile noko ndingamadoda amadala afanayo nam kwaye le nto ndiyifunayo soze ndingabila madoda ndifuna ibhrashi mani yesihlangu apha uyayiqonda ndifuna usike simenyezele ehlangu uyasibo siqobe esinjani ndifuna uba wena fondini usiqala kakubi wena hayi mani wayisuka ngapho uzofuna ibhrashi usiqala kakubi wena utyani uthi uqelwa ndim ndiboleka ibhrashi kakuhle ngomoya wecawa uthi ndingakuqheli kakubi wena undiqhela njani undiqhela kakuhle wena yini mani wena uthi kodini kubani utyani ngathi ufuna mna ngazapha kadini mani jonga Brian wena ndakuheda wena unbelievable wena singathi singenabutywala amadoda awungalungu ndiqhele silwa amadoda izapha kadini asani lapha kadini asuka ndijikiwe ngulo mntu jonga boy sambeni Aya boy, use your common sense. Kama na manje mani masambe ngokwesibini ngoyeva ngokwesibini ngoku ngokwesibini ngoku okwesithathu naqhwaba ngaki jonga bra uyaqhwaba jonga heda uve ngaki yintoni heda uve ungandana namwe asuka hayi man ungandana namwe jonga bethamna lo mntu bethamna qhwaba le ndoda qhwaba kwathini ingaki madoda kwam nesa ndaqhwaba nawe apha kwakho wena man mandingaqheleka ukhona mandingaqheleka ukhona wena man bazawuthina abantu bazawuthina abantu uyaphi ndakuphinda tyhini ngaki ngena sisombululo umsindo mani wena mayeza ngaki ngikhalisa ngendwana ngaki madoda